Man un mes ya na venedero julio 30 desde asumir na trabajo el maga concejal y el vicealcalde del ciudad. Pero hasta ahora no hay pa poder reorganizar el consejo local con el distribución del committee chairmanship. Del maga pasaw días ya tenía maga initial meeting el consejo local acerca con este asunto, pero no hay cosa ya pasa. Ya precura otra vez discutir con este asunto al maga concejales durante el día regular session en antes aga hasta yaman recess sila y yaman closed door meeting un rato na consejo. Pero después el 30 minuto closed door meeting, no hay siempre puede resolver el vicealcalde Cesar Iturralde y mga concejales con este asunto. Por causa con este, tiene que hay man meeting según sila otra vez después el un semana. Unfortunately, no hay magat, no hay gat pwede man resolve, no? Itapidigan na sila 1 week extension pa para man resolve. In fact, yaman authorize sila certain councilors to go between, no? Para pwede man negotiate. Asegun kun Iturralde na 33 mga committee chairmanship, tres chairmanship ya lang el nueva pwede sila resolve. Ta incluye según aquí el tres grande comité, el Committee on Education, Trade, Investment and Industry y el Committee on Edukasyon, kanda Konsehal BG Guingona y Romel Agan na Trade, Investment and Industry, y kanda Konsehal Mike Alavar y Gian Eding na Agriculture. Nisita man resolve ese tres. Otherwise, back to square one. Uno también del Grande Comité na Consejo amo el Comité del Paz y Orden, que presentamente ta encabeza el concejal Jerry Pérez, pero posible según ay ginda este comité con el concejala Josephine Pareja. Asegún con Pérez, capaz ele para larga con este comité para ayudar lang hacer fronto con el reorganización del committee chairmanship. Y habla también si Pérez kay ele mismo taman cuento con di sumaga uban concejal para no masiyaman delay con el reorganización del maga comité. Yeah, willing yo man akil man give up el akil na del di chairmanship del peace and order para pwede lang ba aregla kay todo mga ita ta aregla man el diaton ka mga committee sa kina council na so para akil diaton no embaramente okay may yo problema total tali man yung siyempre tayo day man yung siyempre na akil oh, diaton. Takre también el otro mga konsehales kay por siyempre sila sirvi kundi ilang mga constituentes maski hindi sila taagara grande y pesaw committee, igual con konsehal Chodiver Arquiza. Mientras tanto, tiene mensaje el konsehal Juan Climaco Elago kundi sumagauban na konseho sobre con este asunto. Sabi ustedes, sabroso kat sinta ng mga grande committee. Sabroso kayo kay importante, newspaper, tiene to, pirmi to headline. Pero sinusirbi na adamante, nung sabi to se, nung matupruba, ikaw ba kumida, mantalamukan to se, and it will cause your downfall. Member Because of Kigalama, that, can we avoid Bebe, such a hindi comment? kami, alam kami, We will have to Si, respect si, si. That's why kami, members here. tan cosa lang yung abla, man temper, di, temper lang ba? Siyempre, kere kita, sirbi, akal kung todo kat mo dito, committee. Pero let us temper it. Mira tamen si El Unlao, for example, El, is more capable than two, man, nuevo man to entra, man vice siya lang anay po. Asino ba? I mean, take into consideration ba? Para give in lang to each other. Marifi Tamayo, Dateline Zamboanga.